Bore da. Bore da, croeso cynnes i chi gyd i'r Tabernacl y bore yma. Croeso hefyd i bawb sy'n methu ymuno gyda ni ac sy'n ymuno ar Zoom. Bydd y gwasanaeth bore yma dan arweiniad yn Gweinidog a diolch yn iddo am ei wasanaeth mlaen llaw. Rhai pethau i nodi wythnos yma, fydd cyfarfod y diaconiad wythnos 1 o Slin ar y 10fed am 7 o gloch y hwyr yn fama. Yr ail beth yw astudiaeth feiblaidd dydd Mawrth yma am 10 o gloch ym Porthcawl. Ar y unfed ar 15 o mis Mawrth i chi nodi, fydd gwasanaeth y cyfundeb yn Tabernacl Pen-y-bont, jyst i chi nodi ar hyn o bryd. Bydd gwasanaeth Ddydd Sul nesaf, gwasanaeth gymyn fydd ei yma dan arweiniad yn Gweinidog, a newn y casgliad yn awr. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Ac thema gwasanaeth heddiw ydy cadwch yn effro. Reit, diwna ddim yn mynd i sôn amdano chi gadw yn effro yn y gwasanaeth yma. Reit, ond yn benodol wrth i ni edrych ar y disgyblion yn yr ardd gyda Iesu'n Gethsemane. Ond dwi'n codi'r testun oherwydd yr wythnos yma mi roedd Members Mission Forum yn cyfarfod yn yr Alban gyda ECWM, lle roedd yr undeb yn bresennol ynghylch â 4 enwad arall hefyd sy'n perthyn i ECWM Ewrop. Ac ddoth rhywigian o bobl at ei gilydd i gyd i drafod beth yw canhadaeth a'n hymateb ni mewn gwirionadd i anghenion y byd. A fyddai'n rhannu rhai argraffiadau o'r gynhadledd honno gyda chi heddiw. Ond cyn hynny, gadwch i ni droi at emyn 812. 812. Bydd gyda ni o Iesu da sancteiddia ein cymdeithas, glanhân meddylia puran moes, mwyn dy gyroes a deyrnas. Ac yn y blaen 812. Oh
Yn rhan o'r gynhadledd, y thema yn benodol eleni oedd canolbwyntio ar ddiwinyddiaeth ar ôl Gaza. Ac edrych yn benodol ar ddiwinyddiaeth sydd yn edrych ar yr hyn sydd wedi mynd yn digwydd yng Gaza drost yr misoedd a'r blwyddyn diwetha mewn gwirionadd. Ond pob bora mi roedd na fyfyrdod dan arweiniad y parchedig Alex Clare Young. Gweinidog gyda'r URC, sef United Reformed Church, ac mae Gweinidog yng Nghaergrawnt. Ac mae o'n ddiwynydd sydd wedi rhyddhau sawl llyfr drost y blynyddoedd. A'r diweddaraf ohonyn nhw, y llyfryn yma, Transformations, Grounding Theology in Trans and Non-Binary Lives. Ac wrth siarad gyda fo, gydag Alex drost yr wythnos diwethaf, mae wedi cael ei siar o boen a gofid. Mae Alex wedi profi anghydraddoldeb. Mae llun ohono fo i fyny yn fan hyn. Nid yn unig fod o ag anabledd corfforol felly, ond mae yn perthyn i'r gymuned LGBTQ+ ac yn berson trans. Ac mae o'n gwybod beth yw teimlo'n anweledig, medda fo. Mae'n gwybod beth yw bod yn anweledig. Tra bod nifer o'i amgylch o gan gynnwys yr eglwys yn cysgu i anghydraddoldeb o'i cwmpas. Ac yn rhan o'r myfyrdod gawson ni ar yr ail ddiwrnod, roedd y darlleniad yma o Mathew 26, sef Iesu yng ngardd Getsemane ynde. Ac mae Iesu'n gofyn i'r disgyblion i gadw yn effro, ond bod nhw methu gwneud hynny. Felly, nawn ni wrando ar y darlleniad o Mathew 26. Dyma Iesu'n mynd gyda'i ddisgyblion i le o'r enw Getsemane. Eisteddwch chi yma, meddai wrthyn nhw. Dwi'n mynd draw acw i weddio. Aeth a Pedr a 2 fab Sebedeus gydag a dechreuodd deimlo tristwch ofnadwy a gwewyr meddwl oedd yn ei llethu. Mae'r tristwch dwi'n ei deimlo'n ddigon i'm lladdu, meddai wrthyn nhw. Arhoswch yma i wylio gyda mi. Aeth yn ei flaen ychydig a syrthio ar ei wyneb ar lawr a gweddio. Fy nhad, gad i'r gwpan chwerw yma fynd i ffwrdd os ydy hynny'n bosib. Ond paid gwneud beth ydw i eisiau, gwna beth rwy ti eisiau. Pan aeth yn ôl at ei ddisgyblion, roedd yn hwn cysgu. Meddai wrth Pedr, felly, allach chi ddim cadw golwg gyda mi am 1 awr fechan? Cadwch yn effro, a gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch eich profi. Mae'r ysbryd yn frwd, ond y corff yn wan. Yna aeth i ffwrdd a gweddio eto. Fy nhad, os ydy hi ddim yn bosibl cymryd y cwpan chwerw yma i ffwrdd, heb i mi yfad ohono, gwna beth rwy ti eisiau. Ond pan ddaeth yn ôl, roedden nhw wedi syrthio i gysgu eto. Roedden nhw'n methu yn lan a chadw eu llygad ar agor. Felly, gadawodd nhw a mynd i ffwrdd i weddio yr un peth eto y drydydd waith. Yna daeth yn ôl at ei ddisgyblion a dweud wrthyn nhw, da chi'n cysgu eto, yn dal i orffwys. Edrychwch, mae'r foment wedi dod. Dwi, mab y dyn, ar fi'n cael fy mradychu i afal pechaduriaid. Codwch, gadwch i ni fynd. Mae'r bradwr wedi cyrraedd. Diolch i Dduw am ei air ar yn cyfar ni y bore yma. Gadwch i ni barhau drwy ganu am yr rhif 710.
710. Arglwydd Iesu, di ysgym gerdded, drwy y byd yn ôl dy droed. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. Ac yn y blaen, 710. Arglwydd Iesu, di ysgym gerdded, nôl y byd, yn ôl dy droed. Un o brif sesiwn gynhadledd oedd sgwrs gyda'r ferch yma tu ôl i mi, ac mae chydig o'i hanes i yn y Coenonia fel mae'n digwydd yn barod. Ond ei henw hi ydy Iasmin Risti Mawi. Ac mae Iastin yn ferch o Balesteina ac o Bethlehem yn benodol. Ac yn hannu yn un o ddisgynyddion y bugeiliad Bethlehem. Ac un o'r pethau wrth siarad gyda hi, un o'r pethau o'n i wastad yn gofyn iddi, wel, be allan ni wneud, ynde? Be allan ni wneud fel eglwysi, fel unigolion? Ewch ar rhannu be dwi'n ei ddeud wrthych chi, ynde? Ewch ar rhannu be dwi'n ei ddeud wrthych chi. Ac dyna nes i addo i Iasmin y byddwn ni yn dod yn ôl ac yn rhannu yr hyn oedd ganddi hi i ddweud. Chigod, mae Iasmin ar hyn o bryd yn astudio diwinyddiaeth ac yn byw yng Ngwlad Belg, ond i theulu yn dal i fyw Bethlehem. Ac mae o wastad, dwi'n ymwybodol fod o'n wastad yn anodd cyfleu yr emosiwn a'r tensiwn oedd yn yr ystafell wrth iddi roi ei thystiolaeth. Mi gychwynnodd i trwy ddweud fod pawb yn cyfeirio at y wlad fel y wlad sanctaidd, ynde. Ac mi ddwedodd ei, wel, nid i mi, ynde, nid i mi.
A hynny oherwydd mi rydw i wedi cael fy ngeni, wedi cael fy magu yn sŵn rhyfel, meddai hi'n de. Yn sŵn rhyfel, yn sŵn militareiddio, yn sŵn cael yn sathru dan wedi digwydd yng Gaza dros y 15 mis diwethaf. Ac mi ddwedodd Iasmin pam ddigwyddodd yr archichdera hyn, roedden ni isio i'r byd aros i ni unfan a gweld yr hyn oedd yn digwydd, ynde, i weld yr hyn oedd yn digwydd. Ond roedd bywyd fel petai yn mynd yn ei flaen a bod pobl yn gyfforddus gyda'r hyn a roedden nhw'n ei gweld. Ac mi roedd y geiriau hynny gan Iasmin yn anghyfforddus, oedd pawb yn teimlo'n anghyfforddus yn yr ystafell. Ac mi ddwedodd ei yn union, dyna'n union beth dwi eisiau chi deimlo, meddai. Roedd pawb yn gwybod beth oedd yn digwydd. Doedd y digwyddiad ddim yn anweledig, meddai, ni oedd yn anweledig. A dywedodd hefyd bod pobl wedi colli i fod ar y ffens, ynde, y both sidism. Ac yr hyn oedd yn ei ddweud oedd, ac dwi am ddeud o'n y Saesneg yma'n hyn i wneud cyfiawnder i'r hyn oedd yn ei ddweud. We are living in a de facto one-state solution. We live in a prison. We are fighting erasure for over 100 years. We are a stubborn people, meddai. A dyna ni'n dweud, dwi'n grac, ynda. Dwi'n flin, dwi'n grac. A dwi eisiau chi fod yn grac gyda fi, meddai. Dwi eisiau chi fod yn grac hefo fi. A da chi'n gwybod, mi ddwedwyd wrthi, wel, be allan ni fel eglwysi yma Mhrydain yng Nghymru i wneud, da ni'n dweud bod ni'n gweddio dros heddwch, ac mi ddwedodd ei, dydy hynny ddim yn ddigon, ynda. Dydy hynny ddim yn ddigon. Mae'r gair heddwch, meddai hi, i ddefnyddio'r gair Saesneg, wedi cael ei contaminatio, meddai da. Dydy gweddio dros heddwch ddim yn ddigon. Os ydych chi am weddio dros heddwch, meddai, mae rhaid i chi ddiffinio sut mae'r heddwch yna yn ei olygu, sut mae'n edrych. Mae'n rhaid gweddio am gyfiawnder, meddai hi'n de. Mae'n rhaid gweddio am gyfiawnder a gweithredu am gyfiawnder. Gaf i sawl sgwrs yn dilyn, ond roedd rhywun yn gadael yr Alban wedi ysgogi. Ac un peth y wedais i wrth Iasmin oedd y byddaf yn mynd nôl ac yn rhannu yr hyn oedd gan ei ddweud. Ond mae yna drafodaethau i gael Iasmin ddod draw i'n cyfarch ni. Mae'r undeb mewn sgwrs a Iasmin ar hyn o bryd, ac dwi'n gobeithio gallen ni hefyd fanteisio'r cyfle i'w chlywed hi felly. Dwi am droi at yr arglwydd mewn gweddi nawr i ni gofio y darlleniad. Wnaethon ni ddarllen yn gynharach ac yng nghyd-destun yr hyn oedd gan Iasmin i ddeud. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu troi atat ti mewn gweddi. Ac yn gwneud hynny gyda'n gilydd, yn barod i glywed, yn barod i weithredu. Fel y cawson ni yn y darlleniad yn gynharach, rydyn ni'n gofyn i ti ddeffro ni arglwydd. Deffra ni o'n cwsg o ddifaterwch, ond diogi ysbrydol, ond dewis i beidio gweld y dioddefaint o'n cwmpas. Mae'n llygad wedi bod ar gau, rydyn ni wedi bod yn cysgu drwy boen a galar, drwy ryfel a thrais, drwy dlodi ag anghyfiawnder. Deffra ni arglwydd, i sefyll dros y gwan, i fod yn llais i'r myd, i ddangos dy gariad at dy garedd
i bawb. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy gariad rhyfeddol, y cariad sydd tu hwnt i bob dychymyg, sydd yn clymu ni yng ngwirionedd yr Efengil. Gwirionedd dy fod ti, Arglwydd, wedi'n caru ni gymaint. Gwirionedd fod lle i bawb, fod pawb yn cael ei garu gan i ti. Gad i ni fod yn oleuni yn ein byd ni, Arglwydd. Nertha ni i aros yn effro, i weddio, i weithredu ac i garu, ac i sefyll gyda thi a gyda rhai o fewn yn byd ni sydd yn brifo heddiw. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, yr un a wylodd gyda'r galarys, yr un a sefodd gyda'r gorthrymedig, yr un sy'n ni'n galw i ddeffro. Gan ei bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch i ni barhau drwy ganu am rhif 375, 375, o tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deithos dar dy newydd wedd. A'r drysau'n hau at rai dan ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefarad y dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithia daberth mawr. Ac yn y blaen 375.
Dwi'n gwybod faint o hynna chi sydd fel fi nos Sadwn neu hwyr nos Wenar, mae rhywun yn chwilio am be edrych ar y teledu. Chwilio am ffilm yn benodol, ydw i. Ac weithiau dwi'n treulio hanner awr, chydig bach mwy, ia, yn chwilio am y ffilm dwi eisiau wylio. A dweud, reit, mae hwn yn berffaith, dwi'n mynd i wylio hwn rwan, ac e fewn 10 munud i'r ffilm, dwi'n pen dwmpio'n cysgu. A dwi'n colli hanner y ffilm, de. Reit? A dim rhaid fi ryweindio wedyn, a mae'n dyn ôl, reit? A dwi'n dechrau gwylio eto, a dwi'n disgyn i gysgu eto. Eich bod rhai na chi ddim fel fi, ond rhannwch eich cyfrinach os da chi ddim. Ond, na, chi'n gwybod, mae'n hawdd iawn disgyn i gysgu, dydy. Hawdd iawn disgyn i gysgu. Ac mi ofynodd Iesu i'w ddisgyblion un peth. Reit? Aroswch gyda fi. Aroswch yn effro. Syml? Mae Mathew 16, wrth gwrs, mae o'n mynd â ni un o'r eiladau mwyaf dwys yn dydy y mywyd Iesu. Oherwydd wedi y swper olaf, mae'n mynd i ardd Gesemane wrth gwrs yn dydy. Mae o'n gwybod ei dynged o, mae o'n gwybod yr hyn sydd ddim wedi ddigwydd iddo fo. Mae'n gwybod am y groes sydd i ddod y bore canlynol. Ac mae o'n erfyn ar ei dad yn dydy. Os eich di gymryd y cwpan chwerw yma ddi wrthau, de. Mae'n gwybod yr hyn, yr dioddefaint oedd ei flaen. Ac mae o'n encilio i'r ardd i weddio. Ac mae o'n gofyn i'w ddisgyblion Pedr, Iago ac Ioan i aros yn effro ac i weddio gydag o, oherwydd mae'r effro i anghyfiawnder y byd heddiw. Ch'god, y pwynt cyntaf fan hyn ydy bod Iesu yn teimlo pwysau anghyfiawnder. Mae fe enaid yn drist hyd at farwolaeth, oedd y geiriau ddywedodd o. A nid dim ond poen i farwolaeth oedd yn pwyso ar ei feddwl, ond cario baich dioddefaint y ddonoliaeth gyfan ynddo. Ar yr adeg honno, roedd Iesu'n gweld trais y gormes a'r anghyfiawnder oedd wedi plagio'r ddynoliaeth ers cenedlaethau. A gwelodd holl drygioni'r byd. Yr un drygioni sy'n parhau hyd heddiw, ynddo. Ond ychydig o gwestiynau i fyfyrio arnyn nhw, a dyn ni'n teimlo pwysau anghyfiawnder yn ein byd ni. Ydyn ni'n gweld dioddefaint y slawd yr anghenus. Ydyn ni'n cydnabod systema diffygiol sy'n parhau i greu anghydraddoldeb. Neu da ni fel y disgyblion yn methu a sylweddoli beth sydd yn digwydd o'n cwmpas. Ar y diwrnod olaf, fe gawson ni fynd i amgueddfa David Livingstone yn yr Alban. Dwi'n siŵr os da chi, mae'n siŵr bod chi wedi clywed am David Livingstone, wrth gwrs bod chi. Ond, roedd David Livingstone, mae o'n arwr cenedlaethol i'r Albanwyr, wrth gwrs, ond ynghyd â bod yn y byd gwyddonol, mi roedd o hefyd yn pregethu, ac mi aeth o lythu'r cais i'r LMS bryd hynny, London Missionary Society, i fod yn genhadwr gyda yr LMS. Ac mi ges i yn ystod y cyfarfod i gyflwyno llythyr gwreiddiol David Livingstone i'r amgueddfa gan ECWM, felly. Ac oedd yn nodi y dyddiad ar diwrnod nath o gais i fod yn genhadwr. Ond roedd hanes amdano fo yn teithio drwy Affrica'n benodol
Ac yr oedd o yn dod a'r Beibl yn ei law, tu ôl iddo fo, oedd yr ymyrodraeth ynddo. Tu ôl iddo oedd yr ymyrodraeth. Byddi'n Prydain felly yn barod i feddiannu. Ac rhyw hanes gymysg sydd yma mewn gwirionadd, ar un wedd roedd y cenhadwr oedd am weld heddwch ac am weld caru cydyn, ond ar y llaw arall ynghyd â hwnna roedd yr ymyrodraeth oedd yn bygwth ac yn sathru ynddo. Chi'n gwybod, ydan ni yn teimlo pwysau nghyfiawnder yn byd ni, pwysau'r ymyrodraeth. Dywedodd Martin Luther King Jr., mae anghyfiawnder unrhyw le yn fygythiad i gyfiawnder ym mhob man. Reit? Mae anghyfiawnder unrhyw le yn fygythiad i gyfiawnder ym mhob man. Nath Iesu ddim anwybyddu dioddefaint y byd. Arhosodd yn effro yn gwbl ymwybodol ac yn gwbl ymroddedig. A'r cwestiwn ydy, a da ni'n effro fel Crist? Yn ail, y disgyblion yn cysgu'n symbol o ddallineb o bosib hefyd. Chi'n gwybod, rhywbeth dwi wrth y modd efo Mr Bean. Pwy sy'n cofio Mr Bean? Chi'n cofio'r un yma? Pwy sy'n cofio'r un yma? Mae o'n yr eglwys yn trio cadw'n effro, ie? Diolch yn poeni, fydda mi fyny'n hir iawn, reit? Neu fydda chi'n gwylio hwnna'n hytrach na gwrando ar y negau. Yn caru Iesu, do'n am dowt ynghylch â hynny. Ond ei gwendid dynol a'i diffyg ddealltwriaeth o bosib, wnaeth ei hatal rhag sefyll gyda gef yn ei awr dywyllaf. Mae cwsg yn symbol o broblem ddyfnach, dallineb ysbrydol, difaterwch ac esgelistod. A chydig o gwestiynau i fyny bori trostyn nhw fan hyn. Pa mor aml y byddwn ni'n cysgu tra bod eraill yn dioddef? A mae hwn yn gwestiwn i holl eglwysi ecwem hefyd ac i holl eglwysi'r byd. A da ni'n dewis cysur dros weithredu yn union fel wnaeth y disgyblion. A da ni'n ysbrydol gysglyd tra bod y byd yn llefain am gyfiawnder. So, un peth ydw i'n cymryd gyda fi o'r Alban yw ei bod yn bryd i gymuned Gristnogol ddeffro yn ogystal i'r hyn sydd wedi digwydd yng Gaza. A mae llawer ohono ni yn debyg i'r disgyblion. Nid ydym yn bwriadu anwybyddu anghyfiawnder, ond rydym ni'n cael yn tynnu gan brysurdeb bywyd, blinder, a'n pryderon personol ni. Nid yw dioddefaint pobl eraill yn ymddangos yn fatar brys tan iddo effeithio arna ni'n benodol felly. Ac yna yr alwad i aros yn effro a gweddio. Chod, doedd geiriau Iesu gwyliwch a gweddiwch. Hwnnw'n swnio fel prosiect yn dydy, gwyliwch a gweddiwch. Nid jyst cyngor i'r disgyblion oedd hyn, ond mae'n orchymyn i bawb heddiw hefyd. A mae aros yn effro yn golygu bod yn ymwybodol, yn ysbrydol, yn effro ac yn weithgar yn wyneb anghyfiawnder. A mae bod yn effro yn golygu gwylio a sylwi ar ddrygioni a dioddefaint y byd, gweddio nid yn unig dros am ein hunan, ond dros y rhai sydd yn dioddaf, a sefyll gyda Iesu yn ei gynhadaeth i ddod â gobaith, maddeuant a chyfiawnder. Rydyn ni'n aml yn gweddio am fendithion personol, diogelwch a llwyddiant. Mae'r gweddiau hyn yn bwysig, ond mae Iesu yn galw i weddio dros fyd sydd yn dioddaf, dros y rhai sy'n cael eu herlyd, y tlawd y newynog, y digymeledd a'r colledig. Pan fyddwn ni'n effro, rydyn ni'n gweld y boen o'n cwmpas,
Ond pan fydden ni'n gweddio, mae Duw yn rhoi nerth i ni weithredu. Felly, mae'r byd yn di am i ni fod yn effro heddiw. Da ni'n cael yn galw gan Grist i fod yn effro, yn wyliadwrus ac yn weithgar. Ath Iesu ddim i gysgu wrth wynebu y dioddefaint y ddynoliaeth a'r hosodd yn effro. Fe ddioddefodd ein pechod ac fe roddodd ein fywyd mwyn dod â chyfiawnder a iachawdwriaeth i bawb. A nawr maen nhw'n galw ni i wneud yr un peth, i agor yn llygad, i sefyll gyda'r rhai sy'n dioddef, ac i weddio am nerth i wneud ewyllus Duw. Mwyn i enw. Amen. Wel, gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef am y rhif 774. 774. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tyrd a tafi yn awr, flin derog un, cei ar fy mron, rhoi bwys dy ben i lawr. Mi ddeithim at yr Iesu ci yn llwythog dan fy nghlwyf, gorffwysfa gefais yn ddoef, a dedwydd wyf. Ac yn y blaen, 774. Lais yr Iesu'n dweud, tyrd a tafi yn awr. Flin derog un, cei ar fy mron, rhoi bwys dy seren
A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddo gyda chwi o'i. Amen.